Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, betamuan pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kaya biasa kita mengawani buhan kula seberataan di Ahad kamarian ini dari jam 5 sampai jam 6 sore kena, Lydia. Bujur banar. Nang di mana Habar Banua nih kita menyampaiakan dulu habar nang terjadi semingguan ngini di banua kita. Tentunya spesial dengan bebahasa Banjar. Bujur banar. Selain kita menyampaikan habar gasan buhan kula seberataan, kena kita ada sesi bapanderan santai atau berdialog lawan seorang nang luar biasa jua. Kita membahas mengenai mahalabiu masyarakat Banjar di edisi episode ini, Lydia. Nah, pasti anu nih, banyak yang tahu mahalabiu apa. Bujur. Nah, kita akan ulik kaya apa sejarahnya, apa ciri-cirinya, wan jua apa nilai dari mahalabiu di masyarakat Banjar. Ya lo? Bujur banar. Nah, gasan buhan pian nang penasaran lawan informasi wan jua dialog santai kita pada edisi hari ini, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, kita bebulik pulang di Habar Banua, jangan supan bebahasa Banjar. Nah, rami banar kita lah bapandiran nih, kena kita menyampaikan habar-habar yang terjadi. Apa garang habar-habarnya yang terjadi nih, Lan? Nang penambayan tuh, Lan. Habar nang penambayan, kula seberataan lah wan Lydia lah. Ini ada habar mengenai puncak mudik madam di Bandara Internasional Syamsudin Noor itu sampai 12.800 ikung urang, Lydia ai. Nah, jadi pihak bandara menyampaikan bahwa jumlah penumpang itu stabil di atas 10.000 ikung dalam seharinya. Oh, dalam sehari lah. Habis itu secara hitungan pasti atau akumulatifnya kula lah di sini nih dari matan nang penambayan posko sampai ke wayah ini nih di tanggal yang terakhir ini sampai ke 138.000 ikung penumpang. Banyak banar lah. Ini dia habar selengkapnya gasan kula seberataan. Puncak mudik madam 1447 Hijriah terasa di Bandara Internasional Syamsudin Noor di Banjarbaru. Terminal gasan tulak wan nang badatang dihibaki penumpang. Pergerakan penumpang sasain maningkat sairing berakhirnya perayaan Hari Raya Idul Fitri 2026. Kenaikan bahkan sudah terjadi wayah beberapa hari sebelumnya, dengan akumulatif penumpang mencapai 138.000 ikung. General Manager Bandara Internasional Syamsudin Noor, Stepanus Milias Wardana, mengatakan arus penumpang nang bulik madam masih di atas 10.000 penumpang sehari. Puncaknya di hari Selasa semalam di angka 12.800 ikung penumpang. Samantara salah saikung panumpang, Dimas, nang hanyar sampai matan Jawa Timur ngini mengaku sudah 2 minggu di kampungnya wan pacang bulik begawi di Tanah Bumbu. Inya jua mengaku kada ngalih gasan manungkar tiket tulak. Pihak bandara sudah mengantisipasi kanaikan mudik madam nang diprediksi terjadi akhir minggu tadi. Penyiagaan posko diperpanjang sampai panambayan Maret gasan memantau trafik penumpang. Salawas mudik wan madam, bandara melayani 65 penerbangan tambahan atau extra flight dengan rata-rata dua sampai talu penerbangan sehari. Nah, kula seberataan, tadi kita melihat langsung kaya apa puncak mudik madam di bandara, Lydia lah. Setelah sudah bulik ke kampung halaman, bebulik pulang ke tanah perantauan buhan madamnya, Lydia lah. Jadi kita beralih pulang ke habar nang selanjutnya. Wayah ini nih lagi musim hujan kada sih, Lan. Inggih, bujur banar. Pina muru, pina hujan, pina apa. Nah, sekalinya di sini ada himbauan nih, khusus gasan masyarakat lawan pihak swasta gasan mengantisipasi atau persiapan gasan musim karhutla jar. Kebakaran hutan dan lahan, Lydia lah. Ini jua pun menyusul masuknya musim kemarau nang diprediksi puncaknya itu kula seberataan lah ada di bulan Agustus tahun 2026, Lydia. Ini dia habar selengkapnya gasan kula seberataan. Kondisi lahan di Kalimantan Selatan nang gambut atawa lahan nang tarbuka wan hutan rahat menjadi parhatian BPBD Kalimantan Selatan, khususnya panambayan musim kamarau. Maski masih haja hujan, sabarataan masyarakat tarmasuk pihak swasta nang beisian lahan luas diharapakan umpat aktif manjaga lahannya supaya jangan sampai tabakar. Kapala BPBD Provinsi Kalsel, Roni Eka Saputra mahimbau kalawan sabarataan pihak supaya mancagah dangan bajagaan di lahan masing-masing, tarlabih di kawasan nang rancak tabakar. Pamarintah Provinsi Kalsel sudah mangaluarakan pangumuman gasan pamarintah kabupaten kota supaya jangan sampai tarjadi kabakaran hutan wan lahan. Gasan dairah Ring 1 Bandara Internasional Syamsudin Noor sudah diulah panjagaan wan pambasahan lahan dangan manjaga stabilitas tinggi banyu parmukaan di kawasan Ring 1 bandara. Gasan maantisipasi kundisi kamarau nang diperkiraakan puncaknya di bulan Agustus 2026, BPBD Provinsi Kalimantan Selatan malaksanaakan pamariksaan wan pamaliharaan paralatan serta kasiapan parsonil mahadapi kamungkinan karhutla. Saparti dengan mamariksa mutur tangki nang ada di BPBD wan barbagai paralatan gasan pamadaman. Upaya ngini diharapakan kawa manguatakan kasiapan pananganan karhutla lamun tarjadi di intangan nang rawan tagal sudah dipetaakan, saparti kawasan Ring 1 Bandara Internasional Syamsudin Noor. Nah, kula tadi kita sudah melihat langsung kaya apa persiapan atau upaya kita gasan menghadapi mungkin ada karhutla kena ke depannya, Lydia. Tapi mudahan jangan ya kalau bisa diantisipasi seberataan, Lydia lah. Bujur banar. Itu pang bujur pang wahini ini tiba-tiba hari itu kada menentu, panas menggantang. Bujur. Habis itu kada lawas hujan. Hujan mengguyur. Bujur banar, kena takananya hujannya umpat lalu aja pulang. Bujur banar. Mudah-mudahan kita bisa menghadapi lawan mengantisipasi apa pun yang terjadi kena ke depannya, Lydia lah. Bujur. Nah, kita beralih ke habar nang berikutnya, kula seberataan, ini ada habar mengenai semalam sampai tanggal 27 Maret 2026, kula lah. Jadi Dinas Tenaga Kerja wan Transmigrasi Provinsi Kalimantan Selatan itu menerima 22 ikung yang mengaduakan soal pembayaran tunjangan hari raya, Lydia ai. Nah, bujur, dari 22 ikung urang ni lah, Lani lah, lawan kula-kula lah, di sini 17 di antaranya itu mengaduakan lewat online atau HP nang kaitu. Habis itu sisanya lima ni lah, nya mendatangi langsung ke posko THR-nya gasan baadu. Jadi nang kaya apa habarnya kula lah, kita itihi bersamaan gasan buhan pian berataan. Imbah dibuka 11 Maret 2026, Posko Pangaduan Tunjangan Hari Raya sampai 27 Maret hari ngini manarima tutal 22 ikung nang maaduakan. Dijalasakan Kapala Bidang Hubungan Industrial wan Jaminan Susial Tanaga Karja, Dinas Tanaga Karja Provinsi Kalimantan Selatan, Bambang, 17 ikung maaduakan online wan lima ikung offline. Lima aduan langsung tuntung, samantara 17 ikung nang maaduakan online pacang disalaiakan hari Sanayan di hadap. Gasan parusahaan nang kada sanggup pacang ditindak sacara hukum barupa panundaan sampai pancabutan izin usaha. Posko aduan tunjangan hari raya sudah ditutup sacara rasmi 30 Maret 2026. Bidang parkabunan wan partambangan adalah daftar parusahaan nang masuk dalam daftar aduan. Dibandingakan angka aduan THR di tahun 2025, angka aduan THR 2026 maalami kanaikan. 14 aduan THR di 2025 tuntung disalasaiakan. Nah, kula tadi informasi mengenai masyarakat nang maadu soal pembayaran THR tahun ini, Lydia lah. Bujur banar. Nah, jadi gasan mungkin tahun berikutnya wan kena-kena mudahan makin berkurang aduannya, Lydia lah. Bisa diselesaiakan secepatnya jua, Lydia. Bujur banar, lawan perusahaan atau instansi yang berkaitan ni paham-paham jua kaya itulah gasan memberi hak sesuai atau THR gasan pegawainya supaya sama-sama sejahtera nih. Nah, kula-kula berataan nang kaya rajin jua, kami masih handak menyampaiakan habar, masih ada lagi habar beberapa, tapi ada nang handak lalu kula ai. Jadi jangan ke mana-mana, tonton tarus Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula berataan masih lawan buhan kami bedua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Kita pun handak mungkin menyapa di Ahad kemarin ini, Lydia lah, gasan kula nang lagi menonton, nang mungkin lagi menikmati wadai atau gorengan atau kopi di rumah. Selamat menyaksiakan, kita masih ada habar nang handak disampaiakan gasan buhan pian seberataan di sore ini. Bujur banar. Nah, habar nang selanjutnya, kula lah nih, urang Banjar ini khususnya di Kalimantan Selatan tuh terkenal banar lawan agamisnya lah. Bujur, inggih. Salah satunya acara yang terkenal tuh haulan. Ya kada. Nah, jadi tahun ini nih, setumat lagi kita menghadapi haulan ke-220 Datu Kelampayan lah nih ai, nang di mana nih dilaksanakan di Desa Dalam Pagar Ulu, Kabupaten Banjar. Nah, yang di mana nih dihadiri ribuan jamaah. Jadi selain dihadiri oleh ribuan jamaah, wan jua dihadiri para alim ulama, wan tokoh masyarakat, kula lah. Jadi acara ini pun sudah berlangsung semalam, Lydia lah. Ini dengan penuh dengan hikmat, khusyuk, wan jua penuh dengan kebersamaan, Lydia lah. Ini dia habar selengkapnya gasan kula seberataan. Ribuan jemaah menghadiri haul ke-220 Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atawa Datu Kalampayan. Kegiatan dipusatakan di Masjid Jami Tuhfatur Roghibin Dalam Pagar Ulu wan dihadiri jemaah matan berbagai daerah. Rangkaian haul diisi dengan pembacaan manakib, tausiah, serta doa bersama gasan maingat jasa alim ulama Datu Kalampayan. Suasana hikmat wan khusyuk terasa sepanjang pelaksanaan kegiatan. Hadir sejumlah pejabat termasuk pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, Wakil Gubernur Hasnuryadi Sulaiman, nang membawai masyarakat supaya tatap meneladani wan mengamalakan ajaran Datu Kalampayan. Haul Datu Kalampayan menjadi acara keagamaan nang ganal di Kalimantan Selatan wan rutin digawi setiap tahun. Datu Kalampayan merupakan ulama nang dicintai masyarakat Kalimantan Selatan wan bajasa dalam menyebarakan ajaran Islam. Nah, kula berataan tadi kita sudah meitihi habarnya mah raminya urang, pejabat datangan, seberataan urang datangan, gasan merayaakan haul Datu Kalampayan lah. Tu pang Kalimantan Selatan, urang Banjar ni terkenal banar inya kaya gotong royong, pokoknya agamis banar, munnya ada baacaraan tuh langsung begawian bersamaan kaya itu. Kental lah keluarganya, Lydia lah. Mudah-mudahan kita tambah berkah dengan adanya kegiatan seperti itu, Lydia lah. Nah, kula seberataan kita masih menghabarakan habar yang berikutnya. Ini ada habar mengenai paraian Lebaran atau Idul Fitri yang semalam nang biasanya banyak dimanfaatkan oleh warga gasan mendatangi wadah-wadah wisata biasanya. Bujur banar. Nah, salah satu wadah wisatanya nih yang sekalinya hibak didatangi urang tuh sekalinya yang di Loksado. Nah, jadi Loksado andakannya nih di Kabupaten Hulu Sungai Selatan, kula ai. Jadi didatangi urang jua hibak sekalinya habarnya. Bujur banar. Jadi nang kaya apa habarnya, kula lah, kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Saminggu imbah perayaan panjang Hari Raya Idul Fitri, bubuhan wisatawan matan berbagai daerah dalam atawa luar daerah masih rami mendatangi ke objek wisata di Kecamatan Loksado, seperti Kolam Banyu Panas Tanuhi, Air Terjun Haratai, Riam Hanai, Riam Barajang, Rampah Minjangan, sampai ka wadah-wadah hanyar nang dibuka wan dikelola warga satampat. Raminya wisatawan ka KSPN Loksado matan hari kedua Hari Raya Idul Fitri sampai tanggal 28 Maret 2026 tadi, menurut pengelola wisata, lamun dilihat matan kepadatan lalu lintas serta penginapan nang hibak diisi oleh wisatawan nang kebanyakan datang matan luar daerah. Selain bamboo rafting, wahana pariwisata di Loksado jua banyak dikatujui wisatawan, yaitu river tubing, nang wayahini warga Loksado banyak menyediakan sarana wisata basusur sungai ngini. Sedangkan gasan Kolam Banyu Panas Tanuhi nang dikelola pemerintah masih rami didatangi meski hanya dibuka gasan kolam banyu panas, marga sarana prasarana lainnya pacang dibaiki baasa. Raminya pariwisata di KSPN Loksado jua diumpati wan banyaknya warga di beberapa desa membuka wadah wisata hanyar supaya wisatawan nang badatang kawa dilayani sabarataan. Kitiran retribusi nang semalam di Desa Hulu Banyu wayahini dipindahakan ke Desa Halunuk nang merupakan perbatasan Kecamatan Padang Batung wan Loksado. Nah, Kula lawan Lydia, tadi kita sudah menyaksikan sama-sama kaya apa raminya urang liburan ke Loksado ya lo. Apalagi mencobai river yang tadi ya lo di sungai. Baramian, bamainan banyu mah raminya. Jadi di sini kita masih dari Loksado, kita beralih ke Banjarbaru. Kenapa? Jadi nang urang bahari rayaan nih, pina koler-koler ya lo, nang jauh-jauh. Ada sekalinya di Banjarbaru nih kebun agrowisata. Nang di mana lah nih lawan kula lah, di agrowisata nih kawa kita memetik lemon langsung pada pohonnya. Oke, lain lemon tapi melon. Melon pula. Lydia lah. Nah, tahurup ya lo. Tapi sebujur pang gasan warga nang mungkin di Banjarbaru nang merasai langsung wisata ini, buhan pian tuh bukan cuma bisa merasai melonnya aja, tapi jua bisa merasai kaya apa sensasinya memutik melon langsung dari pohonnya, Lydia lah. Nah, ini dia habaran selengkapnya gasan kula sabarataan. Mulai baisukan, kawasan agrowisata di Jalan Karanganyar 2, Kota Banjarbaru ngini sudah dihibaki pangunjung. Antusias warga terlihat matan raminya nang maantri di area greenhouse. Kunsip edukatif wan rekreasi kulawarga menjadi alasan utama warga mamilih wadah ngini sabagai wadah nang didatangi pas parayaan. Ada talu janis varietas unggulan nang siap diputik di musim ngini, yakni Kirin, Dalmatian, wan Intanon. Katalunya baisi mudil saurang-saurang wan rasa nang kada sama. Pangalola greenhouse melon, Hana, mangatakan, gasan manjaga kualitas rasa wan bobot, pihaknya manarapakan tiknik sapuhun sabuting buah. Sabarataan janis melon premium ngini dijual dangan haraga sama, yakni Rp40.000 sakilonya. Salah saikung pangunjung, Kiki, mangaku, kaluan kulawarganya hanyar panambaian mancobai raminya manikmati parayaan dangan bawisata baputik melon nang manawarakan pangalaman lain. Salain mambantu pamasaran patani lokal, kagiatan ngini jua mambari alternatif liburan nang manyigarakan, sakaligus edukatif gasan masyarakat. Nah, kula ai, tadi kita sudah meitihi sekalinya parak aja di Banjarbaru situ. Bujur, inggih. Kawa kula ai mendatangi langsung mah, tadi pina lamak-lamak mungkal-mungkal melonnya kula ai, jadi kepingin pang handak jua mendatangi leh. Kena kita bahasa. Sebujur kita bisa menyaksikan langsung kaya apa merasakan buah melonnya lawan jua merasakan kaya apa sensasi memutik melonnya di sana, Lydia lah. Jadi kita merasakan banyak experience atau pengalaman jar urang tuh berwisata ke sana supaya tambah bahagia, Lydia lah. Bujur banar. Nah, kalau kita sudah menyampaikan habar gasan buhan pian di edisi hari ini, habis ini kita handak lanjut badiskusi santai wan seorang akademisi di Banua. Nah, mungkin buhan pian sudah kenal lawan sidin ini lah. Kita kena membahas mengenai mahalabiu masyarakat Banjar. Jadi gasan buhan pian nang penasaran lawan topik kita pada hari ini, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula berataan, babalik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah menyampaikan habar yang terjadi semingguan ini lah di Banua kita, Kalimantan Selatan. Bamacam-macam habarnya. Jadi kula-kula lah, kena munnya pina sampai tatinggalan menonton habarnya nih, kawa buhan pian nonton langsung di YouTube-nya TVRI Kalimantan Selatan. Bujur banar. Jadi buhan pian kada ketinggalan habar. Bujur. Jadi, nah, kita habis ini kita handak berdialog pulang santai, Lydia lah, lawan seorang akademisi. Jadi kita membahas mengenai mahalabiu masyarakat Banjar. Kita rancak tuh mendangarakan kaya apa urang mahalabiu, ada jua madahkan cara mahalabiu macam-macam, tapi kita masih belum tahu nih kaya apa gerang sejarah mahalabiu, kaya apa ciri-cirinya, wan apa gerang nilai yang terkandung dalam mahalabiu itu, Lydia lah. Bujur banar. Nah, jadi kita dalam membahas tema hari ini, kula seberataan lah, kita jua sudah menghadirakan seorang akademisi, yaitu ada Ibu Dr. Hajah Ida Komalasari, M.Pd. Sudah hadir lawan buhan kita di Ahad kemarin ini. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak apa kabar pian? Alhamdulillah sangat sehat. Alhamdulillah sangat sehat. Sangat semua nyaman banar mendengar. Bujur, inggih. Semangat hari ini, Bu lah. Semangat sekali. Nah, semangat sekali. Masih tanggal muda. Nah, iya. Makin tambah semangat, Bu lah. Ada yang tabal gitu. Nah, Ibu, kita kan hari ini membahas soal mahalabiu, Ibu Ida lah. Tapi sebelum kita membahas lebih jauh nih tentang ciri-cirinya, kayak apa contohnya, nilainya apa, sebenarnya mahalabiu ini apa gerang, Ibu Ida? Kayak apa gerang sejarahnya bahari itu? Jadi kalau di Kalimantan Selatan itu orang Alabiu itu terkenal sebagai pedagang. Pedagang, inggih. Pian tahu kan kalau di Alabiu nih toh orang banyak berjualan baju seragam, Inggih. banyak kerajinan apa kayak purun, itu datangnya tuh di Amuntai tuh. Nah, jadi terkenal sekali buhannya tuh orang pedagang. Nah, di sela-sela berdagang ini kan kada selalu payu, ada wayahnya bersantai-santai. Nah, wayah bersantai-santai tuh buhannya mahalabiu. Nah, jadi mahalabiu itu jaka kita tuh begayaan sambil betetakunan, sambil beteka-teki. Nah, karena terkenal itu orang Alabiu melakukan mahalabiu, jadi ngarannya mahalabiu. Oh. Padahal di daerah lain menggawi jua. Nggih. Cuma orang Alabiu ini taharat sedikit kira-kira. Talihai. Jadi bila orang Alabiu ini bepandiran lawan nang daerah lain tuh bisa manang Alabiu tuh. Oh, Makanya istilahnya itu mahalabiu. Jadi ibaratnya begayaan nih, Bu Ida lah. Inggih. Samalah lawan melawak nih, Bu Ida? Kada sama. Kada sama lah. Cuma itu termasuk di dalam mahalabiu itu ada unsur begaya Begayaan, lawan unsur lucu. Ada. Oh. Tapi kalau di dalam melawak itu kan dia tidak selalu bertanya, ada selalu teka-teki, tidak selalu. Nggih. Kalau mahalabiu cenderung nang kayak itu tadi. Kayak itu sekalinya kami kira nih mahalabiu tuh kok kurang lebih aja lawan melawak kayak itu. Iya, atau melawak sama aja. Kalau melawak itu ibaratnya itu satu kontes. Nah, kalau mahalabiu itu ada beberapa konteks kayak. Oh, inggih. Nah, itu konteksnya apa aja tuh, Bu? Mahalabiu tuh, Bu? Konteksnya itu kan kata misalnya ulun bertanya nang ini satu topik. Nah, habis topik itu ulun bertanya lagi masalah lain. Mahalabiu kan kayak itu. Kalau melawak tuh kadang-kadang kan satu frame ya. Satu cerita kayak itu, Bu lah, inggih. Iya, inggih. Oh, jadi mahalabiu ini ibaratnya gasan orang-orang nang bahari itu sambil berdagang, sambil santai, sambil begayaan. Iya. Karena yang menggawi itu orang Alabiu, jadi dibilang mahalabiu. Iya. Oh, kayak itu Lydia. Itu sekalinya kisahnya hanyar tahu kami nih, Bu ai. Di kepala kami tuh wahini kan banyak muncul baistilah munnya ada pina urang malucu jarnya. Oh, mahalabiu ngini. Kami kira nih mahalabiu tuh kayak seakan-akan pemaknaannya tuh melawak. Sekalinya lain lah, Bu lah. Ada perbedaan. Jadi supaya tahu pian perbedaannya itu, ulun jelasakan dulu karakteristik atau ciri dari mahalabiu. Nang pamulaan mahalabiu itu handap. Oh. Jadi kada panjang. Kalau pian melawak kan bisa setengah jam, Bujur, 1 jam, ya kalo. Nah, kalau mahalabiu itu handap. Karena handap itu maka banyak penggemarnya. Lain kalau misalnya kita membaca novel bahasa Banjar misalnya atau cerpen, itu kan panjang nih, perlu duduk baistilah menikmatinya kan. Kalau mahalabiu kada, handap. Nah, misalnya nih mahalabiu nih, nang handap tadi. Di Banjar ja ada rambutan batuk jar. Batukan. Rambutan batuk. Tahu lah pian kali. Inggih, inggih, tahu, tahu, tahu. Apa artinya? Rambutan batuk? Heeh. Ngarannya batuk ya kalo. Oh, bagi yang kada tahu mungkin kenapa batuk rambutannya. Oh, inggih, inggih, inggih. Oh, inggih. Di Banjar ada jua kalo hintalu batuk. Hah, kayak apa tuh? Apa tuh hintalu batuk, Bu Ida? Hintalu batuk itu ada kalau hintalu jaruk. Inggih. Nah, diberi cap. Berarti hintalu batuk. Astaga. Hintalu pakai tok. Tapi kan namanya hintalu batuk. Oh, iya. Bujur. Oh, bujur, bujur. Apa nih tadi? Habis sampai situ aja, Bu Ida. Satu kalimat kan handap. Nggih. Jadi dia tidak panjang. Nah, berbeda kan dengan melawak itu sambung menyambung. Jadi kalau misalnya handak mahalabiu baru berarti konteksnya lain lagi materinya. Jadi yang pertama itu handap. Yang kedua itu begaya, bercanda aja kayak kita tuh bahasa Indonesianya. Jadi isinya tuh tidak misalnya ada teka-teki lalu jawabannya itu harus logis, nggak begitu. Tapi ketika menjawab itu walaupun tidak harus logis tapi pakai penalaran. Misalnya nih. Nggih, nggih. Ada tiga ikung cacak itu di plafon. Nggih. Bakalahi dua ikung bakuracakan. Nggih. Imbah itu imbah bakuracakan tuh tadi tagugur. Sisa berapa yang di atas tuh tadi? Dua. Jadi ada tiga ikung cacak. Nggih. Ada dua ikung cacak bakalahi. Nggih. Heeh. Lalu tagugur. Nah, berarti nang tiga ini sisa berapa lagi? Dua. Kenapa jadi sisa dua? Tiga dikurang satu tagugur sebuting. Ah, kalau pian pang? Yang satu. Nah, sebenarnya Kenapa, kenapa? Habis semuanya, kada ada lagi di atas. Nih. Kenapa, Bu? Cacak ini kan inya menempel pakai tangan nih. Nggih. Inya bakuracakan berdua nih. Oh. Bila bakuracakan nih lapasnya. Bujur lih dia. Tagugur berdua. Kayak apa ya bakuracakan? Oh, iya, bujur. Habis pakai buntut berarti. Nang saikung tuh umpat baampik. Oh. Melihat kawannya bakuracakan tadi. Jadi kan ada lagi tuh di atas. Talapas lah dinding tadi. Oh, bakerucuk di mana inya menempel. Tapi ibaratnya kan jawaban itu pakai penalaran. Oh, inggih, inggih. Nah, itu jadinya itu tuh begaya kalau nah itu. Nah, kemudian itu juga bisa teka-teki. Jadi pertanyaan. Jadi kan bisa saja misalnya itu tuh ulun bercerita, berkisah, itu mahalabiu bisa jua, ada jua bisa pertanyaan. Nah, misalnya pertanyaan ja, kenapa ja bila zombie itu bakalahi inya segerumbulan? Karena inya segerumbulan kayak. Amun syuting kada wani. Iyalah. Zombie maka kada wani sudah jadi hantu. Iya pang. Kenapa tuh, Ibu Ida? Kenapa? Karena bila sorangan ngarannya jomblo. Ah, itu ngarannya Lydia, Bu ai. Iya am jua. Nah, itu ngarannya teka-teki. Inggih. Nah, jadi di dalamnya itu ada permainan kata juga. Itu ciri khasnya permainan kata. Ya, misalnya nih, apa bedanya kangkung dengan unta? Kangkung di banyu, unta di darat. Pasti pang itu, pasti pang. Nah, jadi apa bedanya kangkung dengan unta? Nggih. Kalau kangkung diurap, unta di Arab. Oh, jadi permainan kata. Tuh Arab urap. Inggih. Nah, jadi sebenarnya kan logis tidak, tapi itu menjawabnya harus pakai penalaran. Harus berpikir, Bu Ida. Iya, iya. Inggih. Nah, kemudian di dalamnya itu tadi juga ada ambiguitas. Ambiguitas itu artinya bermakna ganda. Jadi kada selalu satu. Maknanya bisa dua, bisa tiga. Nggih, nggih. Makanya kalau orang mahalabiu itu misalnya ulun nih bertanya lawan pian, ulun berharap ulun yang menang, ulun berharap pian kada menang. Jadi jawaban ulun tuh bisa beberapa. Oh, ada opsinya. Inggih. Jadi pian kada mau menang. Inggih, ya. Contoh aja ulun nih lah. Ada bebek di halaman 10. Nggih. Dikali dua jadi berapa? Jadi delapan. Ya, delapan. Iyalah. Dikali sungai dua. Jadi delapan lah. Inggih. Pian pang? Jadi delapan, nggih. Nah, jadi jawabannya kayak gini. Kenapa? Orang biasanya kalau langsung kan 10 kali dua berarti 20. 20, inggih. Nah, kalau pian kan ada 10 dikali dua berarti delapan. Inggih. Kalau ulun ada 10 dikali dua berarti 12. 10 kali dua. Kan ditambahakan seberataan jadi. Bujurnya ulun tadi menjawab nih, Bu ai, bapapintar jua. Kali itu kan sungai, berarti dipisah nih antara delapan lawan 10 lawan ini. Ada 10 dikali dua berarti 12. Kan mau mana kalau pian? Kalau terus kita kayak Padahal kita sudah bujur pikirnya, tapi ada opsi jawaban lain lagi di sidin. Kalah pulang kita lan. Nah, itu nang ngarannya ambiguitas. Dan sebagian besar juga kalau mahalabiu itu adalah bahasa Banjar. Makanya mahalabiu itu termasuk sastra Banjar. Jadi jarang kalau tatakunan itu bahasa yang lain. Nah, misalnya nih, ulun lagi contoh. Jadi itu kada mau jadi bahasa Indonesia. Bulu apa nang warnanya kuning samunyaan? Apa tuh? Bulu bebek. Apa? Bulu anak ayam. Apa tuh? Jawabannya adalah bulu band. Oh, mentega, mentega. Kalau orang protes kan kayak gini, itu gue lain bulu band, itu blue band ya. Jar ulun, ulun kan bahasa Banjar. Nah, bahasa Banjar kan bulu band. Nah, Sama kayak tadi hintalu betok tadi. Hintalu batok ya. Nah, kada salah sidin ya lo. Nah, jadi itu bahasa Banjar. Nah, lalu di dalamnya itu bukan sekedar teka-teki. Kadang-kadang ada pesan yang ingin disampaikan. Nah, misalnya nang kayak cacak di atas tadi, nah gugur batitiga itu kan mengajarkan supaya kita tuh jangan bakalahi. Karena celaka ya. Kalau nang baampik nih jangan umpatan, umpat jua celaka. Nah, jadi itu karakteristiknya. Padahal kalau dilogisakan tuh kada mungkin, Bu lah. Cacak baampik, kayak apa cacak baampik gitu ya. Kada mungkin logis ya. Tapi kita bisa menalar jadinya. Tapi kan pian pernah melihat cacak tuh gugur. Nggih. Artinya kelapasan ya lah. Berarti baampik ya lah. Apanya menangkap binatang ya lah. Nah, bisa banar sidin. Ada pulang opsi lainnya, Lydia. Masih 1-0 masih. Ada menang kita, Lydia. 3-0. Padahal satu lawan dua lah. Bujur, inggih. Jadi itu ciri-ciri dari mahalabiu, Ibu Ida lah. Ada lagi lah, Ibu, kira-kira? Begini ya, dari ciri-ciri tersebut, jadi mahalabiu itu dibandingkan sastra yang lain, dia lebih bertahan. Jadi kalau kita misalnya Mahalabiu itu sering sekali dinikmati, diapresiasi, dilakukan dalam kehidupan sehari-hari. Tapi kalau misalnya pada novel, novel Banjar, pada cerita pendek bahasa Banjar, orang kalau handak menikmati itu baistilah duduk, baistilah membuka parukunan karena panjang. Tapi kalau mahalabiu itu pendek, sehingga itu lebih bertahan dan membuatnya itu kada rumit, kayak betakun nang kayak itu aja. Nah, beda lagi dengan mantra. Nah, apa tuh? Mantra itu tidak, apa, tidak berkembang dengan cepat, dengan banyak. Kenapa? Mantra itu kan panjang. Ya, bisa panjang dan bisa di situ ada permainan bisnis, itu ada, bisa ada doa yang tidak bisa main-main. Kayak misalnya pur simapur kaladi tempuyangan. Bismillah aku bapupur, banyak orang karindangan. Nah, seperti itu kan tidak begitu berkembang, walaupun ada yang berkembang tuh memang ada yang baru-baru saya lihat di Lagu ulun lihat di TikTok itu nah, mantra-mantra. Tapi dibandingkan mahalabiu itu jauh. Yang bikin-bikin mantra itu ulun lihat tuh sedikit aja bubuhan nang kayak apa, pananambaan. Itu kan jarang ya. Tapi kalau mahalabiu itu bebas, anak muda, orang tua, ulun lihat tuh banyak. Nah, jadi yang pertama itu karena singkat, yang kedua mudah dibuat tadi. Ulun bisa maulah, pian bisa maulah, pian bisa maulah. Jadi kalau mantra itu biasanya dia statis, nang sudah ada itu pang nang dibaca. Saklek kayak itu. Kalaunya mahalabiu itu bisa hanyar. Misalnya jar ulun, kalau ada, kalau pian mendangar sepandai-pandainya tupai melompat, pasti tegugur jua. Pasti tegugur jua ya kalau. Dari situ ulun bisa membentuk yang baru. Sepandai-pandainya bangau terbang, titik-titik, apa isinya? Kada mungkinnya gugur. Sepandai-pandainya bangau terbang, akhirnya jadi kecap juga. Ada kalau kecap bangau. Ada pulang ke sana dia. Nah, Ibu Ida, ya, kita masih handak memandirakan soal mahalabiu lawan pian lagi, tapi ada yang handak lewat dulu, Ibu Ida. Jadi sekolah seberatan tetap lawan buhan kami di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, bebulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula berataan, tadi kita sudah betetakunan lawan narasumber kita. Sekalinya rami lah mahalabiu, sekalinya sudah 3-0 jar sidin tadi. Masih belum menang kita ya. Bujur banar. Nah, kita masih handak membahas soal mahalabiu lawan Ibu Ida pada hari ini. Ibu masih semangat lo, Bu? Semangat. Masih semangat Ibu Ida lah. Nah, ini masih soal mahalabiu jua, Ibu lah, lawan kula seberataan lah. Jadi dalam bahasa Banjar tuh mungkin lah, Bu, ada istilah yang mirip lawan mahalabiu tapi ada perbedaannya lagi nih. Misalnya nang kayak kita wahini menyambat kayak jokes atau apapun itu. Tapi di dalam bahasa Banjar adalah, Bu, kayak mirip mahalabiu. Ada. Apa tuh? Namanya tuh cacapatian. Jadi cacapatian itu asal kata dasarnya itu adalah capat. Diawali dengan kata ulang ca. Jadi cacapatian itu bacacapatan menjawab. Cuma cacapatian ini itu tidak begitu berkembang. Kenapa? Karena di dalamnya itu menggunakan kosakata arkais. Jadi kalau misalnya begini nih, malam jadi raja, siang tak ke pinggir. Nah, itu menggambarkan apa, nah, malam jadi raja, siang tak ke pinggir. Apa tuh, Bu? Nah, kada dapat pulang ya Allah. 4-0. Jadi malam jadi raja, siang tak ke pinggir itu contoh lampu teplok. Oh. Lagi kada belistrik tuh nah. Jadi bila malam di tengah, jadi raja ya kan. Dihadapi berataan. Bila siang tak ke pinggir. Nah, itu tuh sepertinya penggunaan perumpamaan. Nah, itu bahasanya arkais. Nah, cacapatian itu jarang digunakan orang. Jadi orang lebih istilah mahalabiu karena tidak terikat harus kosakata-kosakata yang lama seperti itu. Oh. Jadi cacapatian. Selain itu, Bu, apa lagi, Bu? Ada kan kalau misalnya untuk yang cerita lucu ya, karena itu mangabuau. Mangabuau. Jadi mangabuau itu misalnya bakisah, tapi kisahnya karamput wara. Nah, tujuannya itu mau kayak supaya apa ya? Supaya orang tuh lucu tertawa. Nah, misalnya contoh mangabuau nih. Misalnya kai itu nah, ada seorang kai ya. Mbah itu Gugur anu nih, apa, kapak ke dalam sungai. Nggih. Nah, imbah gugur kapak ke dalam sungai dicariinya kada dapat. Nggih. Nah, sekalinya ada urang membulikakan, anu ja, kai pian hilang kah kai jar, anu ja biar haja ja diganti ja pian nih ja lawan Luna Maya ja misalnya ya kalo. Imbah itu hilang pulang sabuting, ada pulang nang datang. Nggih. Pian kena ja kami ganti lawan siap anu nang langkar pulang. Nggih. Anya Geraldine misalnya. Kada dapat pulang. Nah, lalu kena hilang pulang ketiga, handak dibari pulang saikong kada sanggup ja aku, tiga ikong jar. Nah, itu mangabua banar. Artinya kada masuk akal lalu kisahnya. Inggih, inggih. Tapi lucu, itu kadang-kadang menyindir kejadian-kejadian yang viral, misalnya kisahnya tuh. Karena cerita itu kan biasanya mengikuti perkembangan zaman. Inggih, inggih. Nah, jadi mangabua. Jadi kalau misalnya yang versi-versi melucu itu kayak kisah bahasa Banjar tuh, Nggih. tapi ada yang lucu, ada yang kada. Tergantung yang membawa. Jadi misalnya walaupunnya kisahnya sama, orang yang mengisahkan berbeda, itu bisa reaksi orang tuh bisa tidak sama. Inggih, inggih, inggih. Kada lucu bisa jadi, inggih. Kalau orang tuh melihat ulun nih belum berkisah sudah tertawa kayak Pembawaan khasnya ada gitu. Nah, ulun jua pernah mendengar di orang Banjar tuh ada istilah namanya tuh bahapakan nih Bu Ida. Itu sama lah lawan mahalabiuan atau bahapakan gitu. Bahapakan kah? Nggih. Bahapakan itu bertujuan. Apa tuh Ibu Ida? Bertujuan tuh misalnya ulun mahapaki pian. Nggih. Misalnya mun mahapaki pian nih, aku nih bisi pacar, Nggih. pian belum. Nah. Jadi ulun hapaki pian. Nggih. Nah, itu ngarannya bahapakan. Oh, beda lawan mahalabiu. Beda. Oh, beda banar lah, inggih. Dan mahapak tuh bisa aja kada mesti lucu. Inggih. Tapi mahapak tuh sama lawan menyindir, Bu, atau beda? Mirip. Oh, mirip. Di mana ada perbedaannya tuh, Bu? Mahapaki lawan menyindir. Nggih. Nah, kalau menyindir itu kan biasanya itu bahasa Indonesia perkataannya. Oh, kalau mahapaki itu kan bahasa Banjar. Itu perbedaan sudah pasti di. Lawan biasanya munnya bahapakan ini bahadapan kayak itu lah, Bu lah. Nah, sambil bagayaan Menyindir itu biasanya. Bahadapan. Oh. Jadi kan ada yang menyindir bebelakangan. Aku lo ai lewat status misalnya tuh. Oh, karena zaman teknologi sekarang ya. Inggih, inggih. Menyesuaikan pulang. Bujur, bujur lah. Bisa. Sebuting kita. 3-1. Jadi 4-1 lah tadi. Iya, 4-1. 4-1 lah. Iya, iya, 4-1. Masih lawas di sini. Iya, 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 iya. Nah, Ibu Ida, kita kembali pulang ke mahalabiu, Ibu Ida lah. Sebenarnya adanya mahalabiu itu apa gerang fungsinya, Ibu Ida? Apakah ada nilai atau yang faedah yang kawa didapat dari mahalabiu, Ada. Ibu Ida? Apa tuh? Jadi mahalabiu ini kan isinya nih humor. Nggih. Jadi ibarat kita itu hiburan. Jadi ibaratnya nang awalnya kita nih tegang, Nggih, menjadi tidak tegang. Misalnya ulun nih lawan pian nih bapandiran kayak tegang sekali. Nggih. Ulun bawa mahalabiu, kemudian jadi dekat. Iya. Gitu. Oh, inggih, jadi itu namanya mengakrabkan. Nah, kemudian di dalam mahalabiu itu juga ada unsur-unsur budaya. Kalau unsur budaya nih, ulun contohkan. Misalnya ada si Utuh KKN ke Bamban situ, ke Tamban, bukan ke Bamban ya. Di situ kan banyak sungai nih. Terus di sana tuh inya bahera. Terus habis bahera itu dia bingung, kenapa aja yang si kuning itu kada larut. Inggih. Bingung ya, kan harusnya larut tuh. Inggih. Kenapa ya kada larut? Lalu keluarlah dia, ternyata orang banyak yang ribut. Eh, jamban ikam larut. Oh, malah wadahnya yang larut. Jadi kenapa si kuning kada larut? Sekalinya larut dengan jambannya. Baimbang. Nah, berarti di situ menggambarkan budaya bahwa di sungai-sungai itu masih ada yang orang pakai jamban. Inggih, bujur. Nah, jadi itu penggambaran budaya juga. Kenapa? Karena kota kita itu kan terkenal dengan kota seribu sungai. Jadi tadi ada keakraban, maulah santai, lawan jua ada unsur budayanya, Ibu Ida lah. Apalagi nih, Ibu Ida, yang kawa kita ambil? Anu, apa, misalnya kalau tidak bercanda-canda begitu kan tegang. Bujur, Ibu. Ulun aja kalau mengajar nih, kalau ulun lihat mahasiswa itu sudah tidak konsentrasi, itu saya ajak sebentar mahalabiu. Nah, makanya saya punya dokumen video mahalabiu itu. Dan kalau ulun baulah konten itu, ulun tidak ngatur. Kamu nanti jawab ini ya, nggak begitu. Memang Natural. Secara alamiah. Iya. Tapi memang ketika secara alamiah itu memang harus pandai juga bagaimana penyampaian kata-katanya itu. Nah, jadi kemudian itu tadi kan makna sosialnya tadi kan karena menghibur, itu juga mendidik. Misalnya nih mendidik nih, anu jar, ada orang tuh gawiannya maling jar. Aur mencuntan ja gawian jar. Sakalinya imbah mati dikubur, habis dikubur 5 tahun dibongkar kuburannya, habis dibongkar kuburannya, sakalinya mayatnya tetap utuh. Kenapa? Karena mayatnya ngarannya Utuh kayak itu. Iya, betul. Karena mayatnya utuh, kada mungkin jadi Aluh. Kada mungkin jadi Udin. Padahal kan pemahaman orang itu begini. Inggih. Kalau orang mayatnya utuh, itu biasanya nya beisi amalan. Bujur, inggih. Beisi amalan. Itu kan ada ibarat kita tuh membaca surah apa ya itu, nah ada tuh kan, Inggih, itu ada. Terhindar dari siksa kubur. Inggih. Nah, kan begitu itu kan berarti termasuk syiar agama. Amun orang begaya kan anu ja, amalan apa ja, makan uyah ja. Nah, makan uyah wadi ya kan. Makan uyah wadi. Nah, ada itu tadi dikira amalan kan, sekalinya nang mati itu utuh, kada mungkin jadi Aluh ya kalo. Kawa, kawa kita nimbangi ibu dah lah, paham dah. Jadi makna sosialnya itu bisa menambah keakraban kan, bisa mempererat budaya, kemudian bisa juga jadi media pendidikan, kemudian bisa juga kritik sosial. Kayak apa tuh, Bu? Contohnya, Bu Mahalabi, yang Kritik sosial kan kayak gini nah. Misalnya ulun nukar langsat. Nggih. Tulisannya langsat Tanjung manis. Nah, lalu ngaran manis nih. Manis kah jar ulun? Inggih ja. Nukar jar ulun 2 kilo. Sakali dibawa ke rumah masam lisut. Sarik ulun nih. Nggih. Larang kalo langsat tuh. Nggih. Wahini tuh rasanya kalau kada salah 30 ribu sekilo. Nggih, nggih, sekilo. Anu, bebulik ai ka tukang langsat. Napa jar ulun, masam banar. Maka jar pian langsat Tanjung manis tulisannya. Aku jar sidin mamadahakan banar ya, langsat Tanjung manis. Andihku lain langsat Tanjung jar sidin. Oh. Tapakalah pulang. Nang di lapak tuh langsat, Nah, langsat itu Balangan. Berarti kan kritik sosial kepada pembeli-pembeli yang culas. Oh, inggih. Kan banyak yang culas. Inggih, inggih. Coba lihat deh iklan di TikTok. Inggih, inggih. Rumah jar, mobil 95 juta aja. Jar orang kada mungkin 95 juta. Sakalinya 95 nang ganal, dua tuh halus. Halus, inggih, bujur. Di muka angka 9. Nah, itu sebenarnya menyindir yang begitu. Kan banyak. Inggih, banyak. Kadang-kadang orang sudah sampai ke sana, terlanjur datang, akhirnya menawar. Inggih. Oh, banyak sekali kan? Inggih, bujur. Disalahkan kada salah jua. 5.000 jar. Dikira sekilo tuh. Inggih. Sakalinya setengahnya nang halus tulisannya. Inggih. Pernah ulun jua, Bu ai, melalui di Handil Bakti tu pina langsat, nang lain pina men 30 ribu, men 30 ribu, nya 8 ribu ganal. Ulun kada melihat nang seperapatnya tuh. Nah, jadi ulun datangi, anu, delapan, anu, handak minta 5 kilo, jar murah. Sekalinya pas dihitung, kenapa lebih? Berapa sebujurnya, Paman? Maka 8 ribu. Kada ja itu seperapat kah setengah itu lah yang tapakalah am ulun ya. Jadi itu contohnya Mahalabi yang kritik biasanya. Itu kritik sosial sebenarnya, karena banyak terjadi di masyarakat. Oh, inggih. Coba pian sering kan belanja, sekalinya sampai ke rumah tuh lain. Inggih, inggih, Bu. Belanja ja di Shopee, kada usah di Banjar. Barang yang dilihat kan pina ganal, sampai di rumah yang datang halus. Kada sesuai lawan foto. Ketika dikomplain, ya pian kada membaca kah jar. Yang pian pesan kan misalnya seperempat, yang orang perlihatkan 1 kilo. Inggih, Bu. Harganya Jadi orang tidak salah juga. Heeh. Seperti itu. Jadi ada nilai-nilainya tadi, nilai kritiknya ada jua, nilai budayanya ada jua, wan jua macam-macam. Apa lagi, Bu? Ada lagi lah, Bu? Itu juga bisa juga untuk pengingat diri. Kayak apa tuh, Bu? Pengingat diri. Nah, misalnya nih ya, ada janda nih. Nggih. Jadi janda itu karena dia kan harus menafkahi diri sendiri, dia menjaga orang tua. Nggih. Gajinya 5 juta. Lalu ada nang melamar handak lawan inya nih. Nggih. Jadi betakon, ada jar, duda sekampung wadah aku tuh jar handak melamar jar. Kayak apa yu jar, aku nih begaji pang sudah jar 5 juta nih. Amunnya kawin kan talapas tuh nang 5 juta. Nggih, nggih. Laki belum tentu memberi 5 juta kan. Heeh. Jadi minta nasihat, kalau pian memberikan jawaban bagaimana? Janda tuh tadi sudah begawi, gawiannya tuh 5 juta. Merawat orang tua tuh kan larang tuh. Nggih. Nggih, nggih. Amun inya kawin kan melepas gawiannya tuh. Nggih. Heeh. Kira-kira baik melepas gawiannya kawin kah? Atau bertahan dengan kejombloannya kah? Nah, tetap sih saran ulun sampai dapat laki yang tepat. Nah. Nah, itu saraba salah ai lah. Nggih. Kenapa garang, Ibu? Kayak apa jawabannya, Bu? Jawabannya lah, Nggih. Jangan diterima. Kenapa? Karena nang melamar kan duda sekampung. Saikong haja lucut, apalagi sekampung. Alahai, tapakalah. Ketawa, ketawa Mas Didit. Pulang, kita kalah pulang. Oh, inggih. Nah, Bu, tapi kita bapander sama Mahalabi lagi nih, Bu Ida. Kira-kira Mahalabi ini di tengah anak muda di zaman ini kayak apa perkembangannya, Bu? Apakah makin bagus, makin banyak, makin ada atau makin kurang? Sangat berkembang. Makanya jauh ulun bilang tadi dengan mantra tadi ya. Nggih, Bu. Jadi mantra itu cenderung tidak berkembang karena tidak banyak orang bisa membuat mantra itu. Ulun sendiri mantra itu rumit ya. Baru-baru ini ulun penelitian di Labuhan ya. Jadi di Labuhan itu buhan suku Dayak itu mereka mengobati orang sakit itu pakai mantra. Nah, jadi pakai mantra itu mereka menggunakan mantra untuk memanggil roh-roh. Karena apa? Karena yang sakit ini sakitnya sudah lama sampai 6 bulan. Sakit tuh, tapi dibawa ke rumah sakit itu penyakitnya nggak ada. Jadi mereka mengobatinya dengan cara seperti itu. Mantranya itu dari jam 10 malam sampai jam 4 pagi dengan berbagai ritual. Jadi ulun menyaksikan sendiri, pokoknya luar biasa begitu ya. Coba apa yang mereka ucapkan, mantra-mantranya tuh bahkan saya tidak bisa menyimak bahasanya. Nah, berarti kan itu terbatas orang-orangnya aja yang bisa. Jadi kalau ulun sendiri, ulun tidak bisa membuat mantra. Nah, ya ada makanya seperti jar ulun tadi kan, pur simapur kada apa kaladi tampuyangan, Bismillah aku bapupur, banyak orang karindangan. Itu dipakai orang sampai sekarang. Jadi dahulu kada mengenal skincare, tapi ada nang mati kapayuan. Karena mantra. Kalau sekarang kan pakai skincare dan sebagainya ya kalau. Nah, jadi itu mantra itu dulu sangat berarti. Nah, kalau wahini mantranya lain. Kalau dulu kan mantranya bacaan-bacaan, wahini mantranya ya kalau mobil Japang ya kalau. Tidak sama ya kan. Bujur, inggih. Jadi kenapa bertahan? Jadi karena singkat, mudah dibuat, kemudian bernilai positif, kemudian memiliki loyalitas. Loyalitas itu penggemar yang setia. Nah, seperti ini kayak ulun nih penggemar setia kan. Nah, makanya ketika ulun bikin di TikTok tuh misalnya ulun apa mahalabiu, orang banyak yang menjawab. Oh, inggih. Misalnya jar ulun kalau lah, pian ni jar ulun pintar kalau bahitung jar ulun nah. Amun hayam tuh sakali bahintalu berapa bigi? Macam-macam, ada nang sebigi, ada nang dua bigi, tapi biasanya sehari sebigi pang. Nang bahintalu sampai 10.000 pang, ada lah. Ada nang se-Kandangan. Iyalah, se-Kandangan 10.000 lah hintalunya lah. Pian pang. Kayak apa ya Allah? Kayak apa hayam hintalu sampai 10.000 banyaknya pang? Ada eh. Kayak apa, Bu? Nasi goreng bahintalu 10.000. Nah, iya. Sudah. Nasi bungkus bahintalu 12.000. Pakai teh es 15.000. Lebih 10.000. Oh, inggih. Kalah pulang lagi. Berapa sudah? 7-0, 7-1. Nah, kemudian mahalabiu ini merakyat. Jadi merakyat itu kalangan menengah ke bawah itu lancar sekali. Kalau ulun kan, kalau ulun tuh karena ulun akademisi, jadi ulun secara teori ulun paham untuk mahalabiu itu bagaimana teori-teorinya. Kalau buhannya itu praktisi, praktisi itu mereka bisa memakai, bisa mengungkapkan. Tapi secara teori mungkin mereka tidak paham bahwa yang mereka gunakan itu, oh ini frase, oh ini kalimat, oh ini wacana, itu mungkin tidak tahu. Nah, kalau ulun secara teori ulun paham. Kayak itu sekalinya maraminya lah mahalabiu nih lah kita. Kalah kita lah nih ya, kula ai nah iya. Nah, Ibu, kita handak papanderan lagi soal mahalabiu, tapi kita terbatas lawan waktu, Lydia lah. Jadi mohon maaf Ibu lah, kita belum bisa melanjutkan. Tapi kita nanti mungkin kalau ada waktu pulang batamu, kita akan belajar mahalabiu lawan Ibu Ida. Bujur banar pulang lah, kena anu datangi sidin ja mun handak mahalabiu atau belajar mahalabiu. Follow TikTok sidin supaya mahalabiunya kena lah. Ibu, terima kasih banyak Ibu lah sudah sharing-sharing sama mahalabiu lawan kami. Mudah-mudahan Ibu sehat tarus, bisa melestariakan sastra Banjar di Banua. Amin. Ibu jangan jara kahabar Banua Ibu lah. Nanti kembali lagi ke sini. Nah, iya bujur banar. Nah, kula jangan. Karena ke sini maulah dandaman. Nah, iya. Dandaman kada bapancung. Nah, artinya apa? Dandaman kada berkesudahan. Waduh. Dandaman kada bapancung. Bujur banar. Nah, kula lah jangan sampai Ibu haja nang dandaman lawan Habar Banua, kula-kula harapannya kawa dandaman jua lawan Habar Banua. Nyaman Habar Banua ni tayang tarus mengawani bebuhan pian seberataan di Ahad kamarian kula ai. Ada awal, ada akhir, nang kaitu pang kita sudah sampai di akhir. Inggih, bujur banar. Ulun handak mahalabiu tapi kada bisa kula ai. Kalau garing, kalau garing, kada lucu kena. Ini terima kasih banyak buhan kula seberataan yang sudah menonton. Akhirnya ulun Lani pamit. Ulun Lydia Agustina pamit. Habis itu jua kula lah mewakili TVRI Kalimantan Selatan amunnya pina ada tersalah kata, tersalah pandir nang maulah hati bubuhan pian kada nyaman, minta rela, minta ridho, mohon dimaafakan kula ai. Bujur banar. Sampai jumpa di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar.